Республикон физикон-математикон лицейы Битарты Вячеслав абон сарӕзта ӕмбырд. Ӕрдзырдтой дзы математикон наукӕты рӕзтыл. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ технопарк Кванториум саразынӕн равзӕрстой ацы ахуыргӕнӕндон. Федералон конкурсы уыдис 13 уӕлахиздзауы, фӕлӕ технопарк саразыны бар радтой Цӕгат Ирыстонӕн. Ахуыр дзы кӕндзысты 11 азӕй 16 азы онг, кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдзысты мин сывӕллонӕй фылдӕр. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ математикӕйы рӕзт хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн наукон куыстыл дӕр. Фидӕны нӕм хъуамӕ фӕзына ног техникон дӕсныйӕдтӕ, инженертӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Фембӕлды рӕстӕг ахуырады министр Азымты Иринӕ радзырдта ахуыргӕнӕндон йӕ размӕ цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта, уыдон. Сӕ ахсджиагдӕртӕ сты нӕ бӕстӕйы сӕйраг уӕлдӕр скъолатимӕ ӕмгуыстад, лицейы профилон хайӕдты студенттӕн кусыны бар раттын, уыдонимӕ ма педагогты фӕлтӕрддзинадыл ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныныл кусын. Ныртӕккӕ лицейы ахуыр кӕнынц 1200 ахуырдзауы. Ӕрвылаз республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты абитуриентты 65% вӕййынц лицейы рауагъдонтӕ. Сюда таких детей отбирали, и здесь они находились. И не только просто мы их сюда собрали, они здесь обучались, но выстроили им дальнейший путь движения и развития, вернее. Развитие, чтобы они дальше становились завтра программистами хорошими, математиками хорошими, учеными достойными. И, конечно же, у нас появились наконец-то инженерные кадры.